Ojú kùtù ní mi o, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́ dára aṣọ bí àgbẹ̀. Kí a kú lọ́mọdé kó yẹni, ó sàn ju ká dàgbà àgbà aláìlẹ́dìyẹ ìrànà. Kí a kú lọ́mọdé kó yẹni, ó sàn ju ká dàgbà aláìlẹ́dìyẹ ìrànà. Èyí ni òwe tí Yorùbá máa pa tí ó jẹ mọ́ àṣà púpọ̀. Adìyẹ ìrànà òun ni adìyẹ tí wọ́n máa fi ṣe ètùtù fún ẹni tí ó bá ṣẹ̀ kú wípé kí Èdùà ó tẹ́ sí afẹ́fẹ́ rere. Bí èèyàn bá kú lọ́mọdé tó bá yẹ̀yàn, ó sàn ṣẹ́ kó dàgbà nílẹ̀ Yorùbá kó má ní adìyẹ ìrànà. Èyí ni wípé kí Elédùà má fi ikú tó yáwọ́ pa wá, ṣùgbọ́n ní ìgbà mìíràn ikú á máa yá ju ẹ̀sìn lọ. Kudus Ọláníwájú ọmọ Òjìkùtù ni mo jẹ́, bàbá òwe ń kí yín, ẹ ṣé. Ojú kùtù ní mi o, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́ dára aṣọ bí àgbẹ̀.